I evo ga. Prelaz, to jest ukrcavanje na brod u luci Roštok. Do sad nisam snimao zato što je ono bio uobičajen deo puta koji već znate. Ovo je nešto novo, nova deonica prema Skandinaviji. Pa da vidimo da li liči prelaz ovaj, da li liči na one tamo prelaze prema Engleskoj ili je ovo nešto novo. Evo ga, stigli smo. Evo ga, stigli smo u Trelleborg. Izlazimo s broda. I po prvi put vozimo po novoj ruti DLC-a. Odmah se da vidjeti da je ovo novo. Uopšte ne liči na onaj ostali deo Evrope. Mi idemo inače za, ne znam ja tačno kako se ono zove mesto. Helsingborg. Ostalo nam je nakon ovog izlaska sa broda da vidimo se 118 km je ostalo. Eto, vidjeli ste da mi ne bi bio velik snimak. Nastavit ću snimanje kasnije. Evo izgleda, hoću da kažem to da izgleda da je ovdje urađeno čak i to da moraju biti upaljena oborena svetla i tokom cijelog dana. Pošto vidimo ovdje da sva vozila imaju upaljena svetla, a tek je po satu je tek 3:30 popodne. Tako da mi se čini da je ovdje to obavezno. Ja nisam vidio neku tablu za to, ali evo ja sam upalio svetla. Ponovo ću tamo da snimam malo prije istovara. Toliko za sad. Evo ga, snimit ću sada i ovo kako izgleda isključenje s autoputa, jer ovo je nešto novo. U ostatku mape nije ovako. Ovo donosi novi DLC. Lijepo je odrađeno. Stvarno lepo, svaka čast. Isplati se svaka para. Ono je već postalo dosadno. Sve isto. Evo, snimat ću sad malo i ovaj grad. Ovdje gdje imam istovar. Čisto da vidimo malo gradsku vožnju. Šta je ovdje novo ubačeno. Firma ima nova, izgleda, ime je GNT. Da vidimo gdje ćemo raditi istovar. Nema nešto puno gradske vožnje, evo, odmah stižemo. Da vidimo gdje smo. Pustit ćeš me. Vidimo. Evo animacije, čovjek radi.
radi, briše stakla. A ja idem na istovar. Vjerovatno je to negdje ovdje iza. Ako se nisam zajebao. Ovo je već nešto novo. Svaka čast. Da vidimo. Znači, bit će istovar ovdje. Evo vidimo čak i magacin. Čovjek. Sa šlemom. Sve su to neki novi momenti. Pa da vidimo mi gdje ćemo mi ovdje da istovarimo. Kako ću se ja sad ovdje zavući? Najbolje će biti možda da ga ja okrenem. Trebao sam ući s one strane. No dobro, to je to. Našao sam.